Kata, angka, indak survei. Bungkus bayar. 3-0. Ya. Lai agak nah. Yo ko nyo lah, kok lah pulang nyo lah pulang, urang nan mambaok apo tu, cek. Ko awak tuik malam lah, awak tuik lah, Bos. Biasa, biasa. Ya. Ah, deh, deh. Awak tolong, eh, Bos. Ya. Ya, ya. Iya. Iya, iya. Jadi, jadi. Iya, iya, betul, betul. Iya. Mundur bersama. Heeh. Iyalah. Oke, ya, Bos. Gua di apa? Di Pantai Kerau, arah. Mah. Ada deh. Ada deh. Ada ke bawah. Deh. Mas, dekat jalan, Mas Aro. 2-5. Ah, deh, deh, deh. Deh. Kalah bisa ni, eh, balik ni, ni tepung lai. Ini nembak lai. Oh, nembak lai. Patah lai. Pulang, pulang. Nembak lai, nembak. Jangan takut kalah, Bang. Hah? Yo. Janggo karek, janggo karek. Eh, rancak. Hei, hei. Alah, kalua main abang ko, yo. Tambah baterai. Iya, Ustaz. Nah, Isak, Isak. Lagi, Isak. Go. Minta, Sat. Minta, Sat, minta. Ah, ini cubo kita undangan di mana? Out deh. Hei. Ini baju dah babali, baju Mosep pakai. Ini tak masuk sepi. Anak itu mah, bagi langsung mah, bagi langsung mah. Nah, baju. Hei. Minta dah. Tadi mana ni? Tadi pulang. Pulang, baju sanang tu ya. Ya. Lagi lambek-lambek ke kau. Ya, ya. Ya. Itu baju ndak salang ah. Dulu bang poin nah. Dan 15. Alah kalua main abang ko. 15. Plus 15. 15, 12. Mana? Plus 12. Plus 12. Ah, Ge, tembak, tembak, Ge. Ah, tu ah. Wah. Tembak, tembak, Ge. Ah, tu ah. Wah. Halo. Halo. Salah. Ragu baru ah. Baru tu, di ma tu? Ka Barangkiang tu. Dia mungkin jantan ya, Bang, ini kan. Apa tu? Si Rangkek. Dia di Solok ah. Rangkek selalu. Cemara. Cuba tanya abang dulu lah. Kalian telepon dia. Idak, den di Koto Baru. Ada. Hari, suka bariang ah. Ah. Ais.